ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ 8 ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ 8ꯃꯛ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ, ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ 8 ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯩꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯕꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯀꯣꯏ ꯃꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯜꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤꯕ ꯃꯀꯣꯏ ꯃꯔꯥꯡ ꯆꯣꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄ ꯑꯃꯅ, "ꯑꯍꯟ, ꯀꯅꯥ ꯎꯅꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯣ?" ꯊꯣꯉꯥꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯀꯣꯏ ꯃꯔꯥꯡ ꯆꯣꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ." "ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯍꯟ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯪꯂꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯅꯦ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯍꯟ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯁꯤ." ꯃꯀꯣꯏ ꯃꯔꯥꯡ ꯆꯣꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ." "ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ?" "ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯍꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯣꯛꯀꯅꯤ?" "ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯈꯥ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯖꯔꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯍꯩꯅꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯩꯅꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ 8 ꯈꯛꯇꯪꯃꯛ ꯍꯦꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯛꯄꯗ ꯅꯪꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯩ 8ꯇꯨ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯖꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ." ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯀꯣꯏ ꯃꯔꯥꯡ ꯆꯣꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ, "ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯂꯕ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯈꯥ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯎꯃꯪ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯌꯧꯕꯒ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯗꯨ 8 ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯩꯅꯧ 8ꯇꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯩꯅꯧꯅꯣ?" "ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." "ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ?" "ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ 8ꯇꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯁꯪꯕꯁꯤꯗꯤ ꯊꯨꯝꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛꯀ ꯅꯝꯂꯒ ꯆꯥꯔꯁꯤ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ?" ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ 4 ꯁꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯁꯤ, ꯃꯥ ꯄꯤꯖꯔꯔꯣꯏꯁꯤ." ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ 8 ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕꯤ ꯃꯅꯥꯏꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ 8ꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯛꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ." ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯅꯧꯗꯨ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯨꯝ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫
ꯍꯩꯅꯧ ꯃꯨꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯩꯅꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯅꯧ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯍꯩꯅꯧ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯅꯥꯏꯅꯨꯕꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯃꯁꯤ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ? ꯏꯅꯥꯏꯅꯨꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯕ? ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯅꯨꯕꯤꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ 8ꯃꯛ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ 8 ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ 8ꯃꯛ ꯃꯀꯨꯝ ꯃꯊꯥ ꯁꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ 8 ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯃꯆꯥ ꯐꯪꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯍꯟꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯎꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 3 ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ, ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯎꯅꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯌꯣꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯉꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯃꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯆꯨꯝꯃꯝꯃꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯅꯕꯨ ꯌꯣꯡ ꯄꯣꯛꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯤꯅ ꯌꯣꯡ ꯄꯣꯛꯑꯦꯅ ꯇꯥꯏꯁꯦ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯌꯣꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯌꯣꯡ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒ ꯃꯆꯥ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯃꯆꯥ ꯌꯣꯡꯒꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯄꯦꯟꯅꯔꯝꯗꯦ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅꯁꯨ ꯁꯣꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ 3ꯇꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯥ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯃꯆꯥ ꯌꯣꯡꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯌꯣꯡꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯣꯡꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯌꯣꯡꯗꯨ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯉꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯐꯣꯏ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕꯅꯣ? ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯅꯤꯌꯦ, ꯃꯣꯏꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯌꯣꯡꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯥꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯣꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯍꯦꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯣꯡꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯣꯡ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯏꯄꯨ, ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯇꯣ ꯑꯩ ꯀꯥꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯄꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯦꯛꯑꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯣꯡꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯍꯣꯏ, ꯍꯦꯛꯑꯣ꯫
Yong aduna yongchak pambi aduda kaduna faza yongchak makhaidu khanduna heklami. Aduga thadarai. Yong adusu yongchak hekpa loireduna yongchak pambidagi kumtharai. Se. Isu yongse. Sinane nangi sarukni. Ipu, aigidi yaraniye. Yade. Ipugi mateng pangbibagi ipuna nungsiduna pibanine. Yong adusu mana yongchak adu laurudrabadi ahal adu nungaireroi khangbadagi yongchak adu laurame. Yonggi migi mateng Yong adu migi mateng yamna panglami. Aduna misingnasu yong adubu yamna nungsinarami. Asumna yong adu turel tamna laklami. Mahakna lambida asum lakpada sagol tongba nupa taruk lakpadu yongna urami. Laklibasing aduna magi mayamba tarukni haibu khanglami. Yong aduna mayamba Rajkumar taruk adubu munna yengduna leiringai ahal amana yongdugi manakta changlaklami. Isu yong, kaidaure leptuna leirabadi. Abo, iyambasing asina sagol tongduna chatlibasibu kadaidano. Isu yong, nayambasing asina sagol tongduna chatlibase mahai tamba chatlibani. Mahai tambane haiba abo. Yongsu mayamba Rajkumar singna mahai tamba chatlibadu masu chatninglami. Yong mayumda halaklami Maharani Atombina macha yongbu ubada. Bungo, kaidore, turelda angang singa sanaruni haiduna chatkhraga amuk halaklabadi. Ima, aisu iyamba Rajkumar tarukumna mahai tamba chatke. Maharani Atombido macha yongna ngasi hairakliba wadu tabada yamna ngaklami. Ibungo, kainu nangna haidubo? Nangna matau karamna mahai tamba chatkadauribano. Ima, aisu mahai tamningi. Aisu mahai tamge. Ima na oishu takpiyu. Maharani Atombisu macha yonggi ningai aduda macha yongna hairibadu yarami. Yongsu yamna haraurami asumna Maharani Atombina macha yongbu mahai tambirami. Yongsu takpaga haibana hali. Yongsu mahai masing matik chana haire. Nongma Rajkumar tarukna mahai tamliba mafam aduda yongsu laklami. Rajkumar tarukki oja aduna Rajkumar tarukta wahang hanglami. Adubu Rajkumar tarukmag amata kumbangam lamde. Oja adugi wahangdu yongna chumna pakum pirami. Oja adu yamna ngaklami Rajkumar taruk adusu yamna ngaklami. Oja aduna yong adubu kaushinduna wahang kaya hanglami. Oja aduna hangliba wahang sing adu yongna achumba pakum loina pirami. Oja adu ngakpana loikre. Oja aduna yong adubu yamna thagatlami. Aduga Rajkumar taruk adubudi yamna nganglami. Rajkumar taruk aduna yong adubu yamna saurami. Asumna Rajkumar taruktagi yongna hena mahai haibagi pausi lebak sara salami. Pawase ningthaugi manakongdasu yaurami. Ningthau magi lanmi singbu manakta kaushinduna. Aigi icha Rajkumar taruktagi hena mahai haiba yong ado konung asida puro. Phagani ningthau. Asumna lanmi sing aduna yong phaba chatkirami. Somda yongdi angang singa sanaduna leirami. Lanmi singdu yong adubu ubada phagadabagi changlaklami. Lanmi amana yong adubu pharami. Kaigino aibu pharibase. Lanmi amana aikoidi iningthaugi sanaya thang pangthokpani. Nangbu phabagi maramdi aikoisu khangde. Phare adudi konungda chasilao. Lanmi sing aduga yongga loina duna konungda laklami. Ningthau yong adubu ubada nuksibadi phaurami yong adusu ningthau amada utkadapa bebar adumak utlami. Yare yong. Nangla aigi icha Rajkumar taruktagi hena mahai haiba yongdo. Mani ningthau. Phare adudi nangonda ai wahang khara hangi. Wahang ase loina khumba ngamlabadi. Malem asida nangumba mahai haiba ama leitre haiduna aina lebak sinba thungna lauthokani. Hangbiyu iningthau. Ningthauna yong aduda wahang mayam ama hanglami. Haujikti ningthau wahang hangningai laisilaktre. Magi angam mathau sing aduna amuk hanglami. Madusu yong aduna achumba pakum loina pirami. Ningthau amadi angam mathau sing adu ngakpana loirami. Ningthau aduna hayu. Nang
Kanano? Asengba hayo. Iningthau. Ai iningthaugi Maharani Atombina pokpa Yong aduni. Ningthau magi macha Yong aduni tabada yamna harauram. Ipagi bungo. Namana chagi nafamda. Napa ningthau aina yamna lankre. Napa ningthau aibu amukta ngakpiyo. Adumna haigano ipa ningthau. Landaba ngambabu kana leibage. Ningthau aduna kana lei. Nakhoi khara chatuna Maharani Atonbi bu laurujo. Ngasidagi Maharani Atonbi amadi icha Yongbu konung asida leiragadabani. Ningthaugi wadu tabada praja singdo yamna haraurami, Yongdusu haraurami. Maharani Tarukka Machanupa Tarukkadi yamna saurami. Adubu ningthaugi yathangmina yarami. Asumna ningthaugi lanmi sing adu thaduna Maharani Atonbi bu kauhalluduna ningthaugi konungda nungaina leirami. Asumna matam khara haukre. Rajkumar Taruk adusu luhong khongdong ba yarami. Aduna ningthau mana pamba Rajkumari thiba chathalami. Rajkumar Taruk tusu magi Rajkumari thiba chatnanaba thoglai. Magi sagolda chana thaknanaba sanana chingba loina haplami. Asumna magi sagol adu tongduna atopa leibakta chatkirami. Mayamba Tarukna chatkibado Yong aduna urami. Yong mayamba singna chatlibado kadaidano haina hanglami. Lanmi amana Rajkumar Tarukna chatlibado asengba achumba wari pumba Yong aduda lirami. Yong su mayamba sing aduna chatlibado masu yamna chatninglami aduna mamagi manakta laklami. Ima, aisu iyamba singi matungina aduna lamkoibu chatluge. Ibungo, nang chatpa yade. Nangga makhoiga yamna khene. Nangna Yong aduga makhoina taibangmini. Adorishu ima, ai chatke. Ima, chatke. Maharani Atonbi machagi ningai aduda khangba ngamdraduna yarami. Yong adusu yamna haraurami. Yong adu mayamba Tarukna chatkiba lambi aduda chatlami. Yong duna asumna lakpada mayamba Tarukka thengnarami. Yong ubada mayamba khwaidagi ahal aduna nangdi aikogi itungda karigi inarakliba. Iyamba singna chatpada aisu yaujage. Mayamba yaimana aina chatlibasi kaidaubu chatlibano haiba nang khangbra. Iyamba Tarukki Rajkumari thiba chatpani haiba khangje. Aisu lam koiba oina iyamba singi matung ninjarake. Mayamba atombaduna nang aikogi itung yamna inaningbra. Inaningi iyamba. Rajkumar Taruk aduna magi sagolagi kumtharaktuna Yong adubu phurami. Yong adusu mayamba Taruk changduna phujilakpa aduda yamna soklami. Rajkumar Taruk adu Yong adubu ukhong amada punduna thamlami. Rajkumar ahanna inausa Yong ase ukhong sida punduna thanamlasi. Maraibak leiraga hingjari. Maraibak leitragana umang asida leiba sa kaina chajakrasani. Rajkumar manga adusu yarami. Asumna Rajkumar Taruk adu sagol thauduna chatkirami. Yong adudi lauduna lehawi. Yong aduna lauribado lainingba nupa amana tarami. Lainingba nupa adusu Yong aduna leiriba adugi manakta laklami. Yong adubu pulliba adu thadoklami. Yong aduna lainingba nupa adubu khurumjarami. Lainingba nupa adusu Yong adugi mataw aduda nungsiba phawrami. Lainingba nupa aduna nang karamba Yong nang ichamchamba Yong nate haibase aina khang. Nangi wari liyo. Yong aduna magi wari pumbado lainingba nupa aduda liduna khanghalami. Yong aduna lainingba nupa aduda yengduna ipa lainingba aisibu punsi chupa Yong onduna asum leiraja. Lainingba nupa adu nokfe tawduna hairai. Karigi punsi chupa Yong onduna leigani. Hayeng nangna luhonglaba kan. Nangi nupina nangse mi onba ngami khanglakpa mikrupta. Nangi Yong onba kuyom ado mai thabada mi oina leiba yagani. Adubu nangna mi onba ngami haibase kanada su haiba yade. Nangna atopa mi da hairabadi punsi chupa Yong onduna adumak leiragani. Ipa lainingba ai kanada su haijaroi. Se. Sigi khuzai sida yauriba ising ase thakchelu. Yong adusu lainingba nupa adugi khuzai da yauriba ising adu thaklami.
Asumna lainingbadusu chhatkre. Aduga Yongsu mayambasingi matung inakhi. Rajkumar taruk mamai mamit loina khumba thang paiba nupa kharana phaduna leirami. Aduga nupasing aduna mayamba taruk adubu moigi leifamda pukhirami. Yong adusu tuminna matung inarai. Huranbasing aduna Rajkumar taruk adubu surung amada pusilakduna makhong makhut punsilami. Aduga huranbasing adu potharami. Rajkumar taruk adudi pakhatpana yadre. Huranba taruk adu chak ising chaba thakpa loiduna potharami. Rajkumar taruk tudi pakhatpana yadre. Huranbasingdu chak ising chaba thakpa loiduna potharingai Yong aduna tumina changduna mayambasingi makhong makhut pullibadu thadoklami. Iyambasing, mafam asi thadoktuna chatlasi. Natrabadi aikhoi afaba oiraroi. Mayamba mari suba aduna aikhoi chatlasi. Nangdi sida lehogadabani. Asi haiduna phatraba mayamba taruk aduna Yong adubu punsinduna thanamlaga chatkirami. Yong adusu laugi khalabasu phatraba huranbasing adu tarabadi mayambasing adu khudongthiba tagani khanbana lauramde. Asumna nongal aduna huranbasing adu mikap thoglai. Makoina mikap thoglakpada Rajkumar taruk adugi mahutta Yong ama oina punduna leirambadu ubada yamna ngaklami huranba amana. Matau karamna Rajkumar taruk adu mafam asidagi nanthokuna chenkribano. Huranba amana adune aina khalibasisu. Natraga Rajkumar taruk tubu mitranga hibajala. Yare kaishu kanadaba Yong ase thadokro. Asumna huranbasing aduna Yong adubu thadokhirami. Yong adu chong chongduna kanna chenkhi. Yongduna sumlakpada thoinuna turelde ising soklibadu urami. Yong thoinugi phajaba masagadubu ubada apam nungsiba phawrami. U amagi marumda chepthaduna thoinuna ising soklibadu yenglami. Thoinu ising soktuna karai. Tureldugi manakta thoinugi yum leirami. Thoinugi mama sanaraina naduna leirami. Thoinu mamagi manakta changduna Ima chak lamabo nacha chak thonglukige ko Imagi bema Ima chakka chaningdeda Ima se nangi khanbada yamna wai Ima napa ningthobudi yamna warawi phatraba iche singna ningthobu oida padaba kaya haijinduna Ima ichabu kunungdagi tanthorakhibani Mama machana wari sanaribadu Yongna tumina tarami. Makoigi waridu tabada Yongsu yamna nungairamde. Asumna matam khara haukhre. Thoinuna ising sokpa lakpada Thoinugi mache Rajkumari taruktu irujaduna leirami. Thoinu mache taruk adubu ubada ising soktabida hallage haina tawbaga mache khwaidagi ahaladuna Thoinubu ukhirami. Rajkumari ahaladuna Atonbi Kaino ising sokpa laklaga amuk hange tawridubo aikhoi leibagiro Asi haiduna Rajkumari taruktu hauna noklami. Adugi nati chehan isingse yamna naire horen soklage tawbani. Yongdusu thoinugi matung inarakpada makoina wari sanaribadu tumina tarami. Mache ani subi aduna Atonbi nangdi taramkhiroine hayengse aikhoi tarukki luhongba numitni adusu thangnaba leibaki Rajkumar tarukta Yongsu khangli magi mayamba taruk adusu mafam asida leire haiba. Thoinuda mache ahum subi aduna Atonbi nangdi Rajkumar di phangdaw mandre aduna nangdi Yongga oina luhonglo. Asi hairaga mache taruktu noklami. Thoinu mache tarukna mangonda karimna bibadu taraga thawai yamna nungairamde kap kaptuna mayumda halaklami. Yongsu lambida thoinu bungaiduna leirami. Thoinu kaptuna lakpado ubada karigi kaplibanu thoinu. Thoinu Yong aduna wa nganglakpado ubada thoinu yamna pakhatlami. Mana purakliba ising punadu makhada thadakirami. Punadu sukairami. Yong aduna thoinu du kire haiba khangrami. Kigino thoinu. Aisho noigumani. Asi haiduna magi punsi wari thoinu da lirami. Thoinu su Yong adugi punsi wari du taraga yamna nungairamde. Thoinu na ado nangdi mafam sida kari tawba lakpano. Iyamba singi matungina duna koiba lakpani. Aduga nangi iyamba singdi
Nangi nache tarukka luhongani haina thaurang tawribado aigi iyamba tarukkani. Numit asidagi Thoinuga Yongga loinarami warisu sanarami. Asum loinarakpana Thoinuga Yongga tapna nungsinaraki. Nongma Yongna Thoinuda hairami. Thoinu, iyambasingna luhongdringai ibani hana honglasi. Thoinusu yarami adubu mamana Yongga luhongge haibada harauna yarakloi haibadi Thoinusu khanglami. Thoinu mayumda halaktuna mamada wari pumba tamlami. Maharani Atombina, Karino Thoinu, nangna hairibadubo, nangbu ngaurabro, Yongga karamna yumpanminagani. Ima, Yongo jarabasu, lepak amagi Raskumarni, mahaisu yamna hai, nachana Yonga duda laibada, nachayamna nungaina legani. Thoinuna haiman badagi Maharani Atombisu, Yongga luhongba aduda yarami. Yong adu mayamba singna lairiba ka adugi thongnao aduda tongduna iyamba taruk hayeng aigi luhongba numini adusu lepak asigi Raskumari Atombiga mayamba taruk tu Yong adugi wadu tabada yamna saurami apai potna Yong aduda thonggadabagi tawrami mayamba sing adugi mawongdu khangladuna Yong adusu chongduna chenkhirami asumna Yongga Thoinuga su luhonglami Somdasu Raskumar Tarukka Raskumari Tarukka luhongbirami. Luhongba loiraduna hankinaba haiduna ningthauna hi achauba ama pirami. Asumna Raskumar Tarukka Raskumari Tarukka Raskumar Tarukki leibakta chatkirami. Maharani Atombina Machanupi Thoinuna chatpada tongnanaba hi macha ama langlami. Thoinuga Yonggasu Maharani Atombida khurumladuna Yong adugi leibakta chatnanaba tawkhre. Asumna Makhoi chawkhraba pat adu lanthoknaba hi tongduna lakle. Raskumar Tarukka Raskumari Tarukkana tongliba hi adu ising iyaida khanghaudana teklakpadagi Raskumar Taruk amadi Raskumari Taruk adu yamna wana iraknaduna mathoi tharami. Yongga Thoinugadi pat adu lanthokduna moigi leibakta laklami asum lakpana konung yawraklami. Ningthausu macha Yongna masak mataw yamna phajabi Nupi ama puduna lakpado ubada. Icha Yong, nupi asidi kanano. Yong adu nokfet tawduna. Ipa ningthaw, nupi se, ipa ningthawgi imo Atombini. Yonggi wadada ningthaw adu yamna ngaklami. Ningthawna Thoinuda yengduna. Nupi macha, aigi icha Yongna hairibasi achumbara. Achumbani ningthaw, ibani isa yanaduna kunung asida lakpani. Ningthawdu yamna haraurami. Ngasidi ipa yamna nungairi. Nabani konung asida chawna luhonggani. Asumna Yongga Thoinugabu konung aduda chawna luhonglami. Nongma Thoinuna tumba hawgalakpada mapuroiba Yonggi kuyom adu thengnarami. Thoinu yamna ngaklami tanja aduda mi ama changlakpagi makhol tarami. Thoinudu tumba saduna lairami masak mataw yamna phajaba nupa ama changlaktuna Yonggi kuyom aduda changkhin. Thoinu yamna ngaklami Thoinuna wasi ningthawga Maharani Atombiga da hairami. Ningthawga Maharani Atombiga su yamna ngaklami. Ningthawna nupi macha. Nangna hairibasi sengdi sengliko. Asengmani pa ningthaw. Phare adudi. Mana kuyom adudagi thokringai. Yonggi kuyom ado mai thado. Ningthawgi waduda Thoinu su Maharani Atombisu yarami. Mathangi numita Thoinu tumba saduna lairi. Yongsu Thoinu tumkre khangbadagi magi kuyom adudagi thoki aduga mapalomda thoki. Thoinu danja chari khaladuna Yonggi kuyom adu mai thadoklami aduga tumsinaba saduna lairami. Ngaihak leibaga nupa adu changlaktuna magi kuyom adubu thiraklami. Thoinu mamit pangthoraktuna nangi Yonggi kuyomda phanglaroi aina mai thadokhrabani. Raskumarna Ai mi onba ngami haibase nahaksu khanglaboire. Khangni. Nahan makhai mi onba ngamlaga aingonda haidriba karigino. Yongna lainingba nupa aduna hairamba singdu Thoinuda tamlami. Thoinu magi mapuroiba asi Yong olaroi khanbada yamna haraurami. Asumna Thoinuga Raskumar aduga yamna nungaina pankhirami.